Allah Subhanahu wa taala, menghibur akan seluruh wali-walinya dengan ilham dan mimpi-mimpi yang baik. Salawat dan salam senantiasa kita haturkan kehadiran junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana atas rahmat beliau kita mengenal akan Allah Subhanahu wa taala dan mengenal akan hukum-hukum yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada keluarga sahabat berikutnya ila yaumil qiyamah. Di antara orang yang telah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala menjadi walinya sejak ia masih berada di dalam kandungan perut ibunya, yaitu ialah yang diberi nama dengan nama Sayyid Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani, atau yang lebih dikenal dengan sebutan Syekh Samman Al-Madani. Beliau sejak di dalam perut ibu beliau sudah mendapatkan pangkat sebagai wali Allah. Ini adalah anugerah yang besar yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada hamba-Nya. Sayyid Muhammad Samman radhiyallahu an adalah seorang wali Allah yang mencapai martabat kewaliannya untuk, yaitu presiden jenderal pemimpin seluruh wali-wali. Tidak ada di zaman beliau pangkat seorang wali melainkan pangkatnya itu di bawah daripada Sayyid Muhammad Samman radhiyallahu anhu. Kemudian daripada itu maka berkatalah Syekh Syeddiq Al-Madani Khalifah Syekh Maulana Syekh Sayyid Muhammad bin Abdul Karim Al-Qadri Al-Hasani As-Samman Al-Madani radhiyallahu anhu. Hai segala saudaraku, manakala aku dengar dan aku lihat akan riwayat daripada guruku, daripada hadis Nabi Rasulullah alaihi wasallam, bermula pada ketika dibaca manaqib atau riwayat hidup aulia Allah Subhanahu wa taala itu diturunkan oleh Allah beberapa rahmat atas orang yang membaca dan orang yang hadir mendengarkannya serta diiktikadkannya dengan yakin hatinya bahwa orang itu benar-benar wali Allah. Dan aku lihat pula beberapa murid yang dahulu itu mengarang ia akan menakib gurunya serta dibacanya pada tiap-tiap tahun sekali, yaitu pada hari ketika wafatnya, serta membaca Al-Quran, tahlil dan bersedekah sepuasanya. Tatkala hendaklah bersama-sama, tetapi hendaklah tersedia bersama-sama dengan orang banyak. Maka tatkala aku dengar yang demikian itu, yakni riwayat yang tersebut itu, maka sukalah hatiku mengerjakan seperti yang demikian itu atas sekedar pahamku yang global ini, serta aku himpunkan akan setengah karamat Tuan guruku yaitu Sayyid Muhammad Samman radhiyallahu anhu. Sayyid Muhammad Samman radhiyallahu anhu beliau adalah ahlu syariah wal thariqah wal haqiqah, yaitu beliau disebut sebagai ahlu syariah, yaitu orang yang paham dan mengerti akan hukum-hukum Allah Subhanahu wa taala serta melaksanakan dan mengamalkannya, bukan sekedar orang yang tahu tapi tidak melaksanakan dan tidak mengamalkan, maka orang tadi bukan disebut ahlus syariah. Dan lagi Sayyid Muhammad Samman jadi tadi disebutkan sebagai ahlul thariqah karena tidak ada orang yang mengaji dan belajar kepada beliau kecuali orang itu beliau didik amaliyahnya, riyadahnya dan khalwatnya dan lainnya, melainkan orang tadi wasif ilallah, yakni menjadi wali Allah Subhanahu wa taala. Dan lagi Sayyid Muhammad Samman radhiyallahu anhu disebut juga sebagai ahlul haqiqah, yaitu orang yang senantiasa ingat kepada Allah Subhanahu wa taala, tidak pernah terdidik sedikit jua pun hatinya kepada Allah Subhanahu wa taala, sehingga beliau menjadi ahlul kamal, yakni orang yang sempurna. Dan lagi di antara tabiatnya radhiyallahu an atau
kelakuan Sidin, yaitu beliau kasih sayang kepada orang yang menuntut ilmu dan kepada orang yang alim dan kepada orang yang saleh dan kepada segala fakir dan miskin, dan lagi pula suka Sidin membantu kepada segala orang yang datang ziarah ke kubur baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, daripada orang-orang yang alim, orang yang saleh, dan daripada segala orang yang awam dan khawas. Beliau membantu tamu Rasulullah SAW itu dengan beliau memberi beberapa biji kurma dan air zam-zam. Dan lagi adalah tabiatnya Sayyid Muhammad bin Abdul Karim Sayyid Muhammad Salman radhiyallahu anhu itu ketika masa kecilnya hingga sampai had mursyidnya, dan lagi pula ia sangat memuliakan kepada ibu bapaknya, dan lagi pula mengekalkan musyahadatul wujud dan muraqabah dan ibadah hingga meninggalkan daripada kebiasaan dan melawan ia akan hawa nafsunya hingga daripada yang halal sekalipun, dan tiadalah tidur beliau pada ketika malam hari melainkan sedikit jua, dan apabila diberi bantal oleh orang tuanya ketika hendak tidur maka terkesahlah ia seperti orang yang sakit, dan apabila sampai waktu sahur maka beliau bangun daripada tidurnya, lalu beliau ratib sahur, artinya ba'amaliyah pada ketika sahur. Kemudian daripada itu lalu beliau sembahyang subuh berjamaah dengan orang banyak lagi pula. Ia lalu Sidin menggawi ratib subuh hingga terbit matahari. Maka manakala terbit matahari kira-kira segala makalah bangkitlah lagi Sidin sembahyang sunnatul isyraq 2 rakaat. Kemudian sampai seperempat hari maka bangkitlah lagi Sidin sembahyang sunat duha sebanyak-banyaknya 12 rakaat, dan yang terafdal itu adalah 8 rakaat. Ini adalah daripada setengah daripada amaliyah yang diamalkan oleh Tuan Guru Sayyid Muhammad Salman radhiyallahu anhu. Dan lagi di antara syarat kita hendak mendapatkan suatu karamat daripada aulia Allah Subhanahu wa taala, yaitu ada 2 syaratnya, yaitu yang pertama hati kita harus yakin bahwasanya beliau itu adalah waliullah, sekali-kali tiada syak dan padanya, dan kedua jangan mungkin ingkar kita kepada kawalinya jikalau ada pekerjaan beliau itu yang bertentangan pada zahirnya, sekalipun janganlah mungkir iktikad kita kepada beliau. Dan jikalau 2 syarat ini tidak ada maka tidak akan memperoleh suatu karamat daripada waliullah tadi, sekalipun kita berkhidmat atau membantu Sidin 100 tahun. Dan adalah Tuan Sayyid Syekh Muhammad Salman radhiyallahu anhu dilahirkan pada tahun 1132 Hijriah, dan beliau diwafatkan pada tahun 1189 Hijriah, hari Rabu tanggal 2 Zulhijjah. Nama hari ini 2 Zulhijjah Pak. Pas lagi. Dan dimakamkan di Baqi. Baqi ini parang dengan Masjid Nabawi, ya kan? Nah, berhampiran dengan pekuburan segala istri Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kita diberi anugerah, diberi rezeki, diberi bakat bisa ziarah makam beliau dan ziarah makam baginda Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi umur Syekh Salman ini kurang lebih 57 tahun. Ini suatu faedah barang siapa melazimkan membaca manaqib Tuan Sayyid Muhammad Salman radhiyallahu anhu pada tiap-tiap tahun sekali, serta bersama-sama orang banyak dan membaca Al-Quran serta bertahlil dan bersedekah. Sedekah ini ya, makanan ya kan. Sekedar kemampuan kemudian dihadiahkan pahalanya
kepada Tuan Syekh Muhammad Seman, apalagi jika dikerjakan pada hari wafatnya. Nah, pada malam hari ini ya, niscaya Allah meluaskan rezekinya yang halal, dan lagi Allah menyampaikan segala hajatnya, baik hajat dunia dan akhirat. Maka mudah-mudahan dengan berkat Sahibul Haul, Allah Subhanahu wa taala mengampuni dosa kita, dosa kedua orang tua kita, dosa anak tetangga kita, dosa kaum muslimin dan muslimat, dan Allah memberi rahmat yang luas kepada kita, sempurna segala hajat kabul dan surga bighairi hisab. Ala hadhihi wa kulli nasaiha ila hadratin nabi wa ali nabi. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim an'amta 'alaihim ghayril maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Maulana Muhammadin al-amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna natawassalu biman yatawassalu ilayka wa bi alihi wa ashabihi al-kafirin 'alayka wa biman tuliyat fi hadhihi al-mahall aba'uhu wa ahliha 'ala al-hawd wal-shurut wa amwal. أن توفقنا في الأقوال والأفعال لخلوص النيات وتبدل السيئات بالحسنات وتوسع رؤوسنا وتنور بمشتاق العرفة وحلال سقومنا وتعفنا بالألطاف الخفية عند نزول هذه اللذات وتطلق ألسنتنا بتوحيدك عند حضور الموت وكف عنا الجوار والمظالم ولا تغف عنا نفس الجود والمكارم وأمدنا اللهم بأنفاس هذا العارف الأكبر والبحر المحيط الأنوار وادخلنا في سلك جاه عظيم وكوننا بالمحبة جنة النعيم وانشر عن النبي صلاحها وهب لنا بحرمة عليك وبطارك ومحنا بنفاذ الذل وذكر الجميل وعرضنا بحشر روحنا والقربان في كل عصر مجيد واغفر اللهم لمن أسس هذا المكان السعيد ووالديه وأهله والتابعين من كل صالح مجيد وجازهم بالإحسان إحسانا وبالسيئة غفرانا وصل اللهم على خير الأنام وآله وصحبه ومن ذكرهم ومن بسماع ذكر الرحمن الرحمن وفاز القلوب نظم في مدينة بحسن ختام وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.